Wedyn fel undeb am Methu Cymru, falch iawn o fedru bod yn brif noddwyr i Steddfod rithiol Ffermwyan Cymru eleni. Da ni yn sylweddoli bod hi bod yn gyfnod anodd i ffermwyr ifanc i fatha ieuenctid trwy Gymru gyfan lly. Ond dwi'n falch iawn bod y Steddfod yn ymlaen a dwi'n teimlo bod y ffermwyr ifanc wedi gafael y sefyllfa a wedi gwneud y gorau i gario allan y gweithgaredda'r mudiad lly. Dwi'n meddwl bod y Steddfod a siarad cyhoeddus yn bwysig iawn i'r mudiad am reswm mae o yn rhoi y profiad arbennig o dda i aelodau i gymryd rhan ac i fod yn unyn digon o hyder i fod yn siarad o flaen pobl lly. Wel, yn wir, dwi yn cwestiynu a fyddwn ni yn llwyn Methu Cymru ar wahân y profiad dwi ges i pan i'n ifanc drwy gyfrwng y mudiad ffermwyr ifanc lly. Ar hynny o eiriau, ga i ddymuno y gorau i'r mudiad yn yr Eisteddfod eleni.